Karena aku udah bilang, cuy, kamu cuma nggak tahu caranya aja, cuy. Update status, bahagia itu bisa nolongin tukang ojek cupu walaupun nggak dibayar. WK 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 WK. Makasih. Mogok, elah. Lu ngeledek gue? Siapa yang ngeledek, Mas Pur? Kan gue cuma bilang, cie, mogok. Itu namanya ngeledek. Cie, mogok. Ngeledek gue lu, Mot. Sepatunya nih, Mas Pur. Ya mogok ya. Mak, Mak dari mana? Biasa, habis dari warung nganterin kue. Sekarang mau kemana? Mau pulang. Ayo naik, Mak. Mau ngapain, Min? Tadi katanya mau pulang. Sini Mimin anterin. Oh, seperti itu. Cakep. Armin. Udah yuk. Kenapa, cuy? Mogok. Tahu nih, John. Udah bolak-balik gue coba nyetater masih aja mati, gak mau nyala, John. Kamu nggak tahu caranya aja kali, cuy. Minggir, cuy. Sujono ganteng, Sujono oke. Karena aku udah bilang, cuy, kamu cuma nggak tahu caranya aja, cuy. Update status, bahagia itu bisa nolongin tukang ojek cupu walaupun nggak dibayar. WK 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 WK. Bang, Makasih. ini masih lama nih, Bang. Iya, bentar. Cuy. Sujono ganteng, Sujono oke. Sujono emang oke. Alhamdulillah. Min, makasih ya. Gak usah, Mak. Kenapa? Kan tadi Mimin bilang sini, Mak, Mimin anterin, bukan sini, Mak, Mimin ojekin. Oh, seperti itu. Cakep. Ya udah dah. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Yan. Mak dianterin Mimin. Oh, tapi Mak bingung. Si Mimin kagak mau dibayar. Oh, berarti emak dianterin bukan diojekin, betul mak? Omongan lo sama si Mimin. Yuk. Ojek bang. Ya. Ayo. Loh, kenapa bang kok mati? Saya nggak tahu, Mbak. Aduh, Bang. Udah deh, saya turun aja deh. Saya jalan kaki aja ya. Kamu dari mana, Jak? Habis nganterin Bude ke sekolahan. Ya, Mbak Ratna. Saya udah sampai di pangkalan. Oh, gitu. Iya, ya. Ya, saya ke sana sekarang. Dari siapa, Jak? Mbak Ratna, gua disuruh nganterin ke pasar. Cie, makin deket aja sama Mbak Ratna. Gua cuman ngojek. Cie, dari ngojek turun ke hati. Gua cuman ngojek doang, Tis. Cie, merona. Mesranya Rojak dan Ratna. Maju terus, Jak! Mbak, ojek dong. Iya bentar ya. Kok diem aja, Mbak? Apanya yang diem? Ya, kok nggak nyiapin motornya? Oh, itu. Yang anter master bukan saya. Siapa? Temen saya. Kalau saya khusus anterin perempuan sama anak kecil. Nunggu dong. Hey. Apalagi sih motor lo? Gue nggak tahu, Jak. Udah 2 kali mati, sekarang malah nggak mau nyala. Lu bawa ke bengkel aja. Ini gue mau jalan ke bengkel. Udah dah, gue jalan dulu. Jak, lu gak mau bantuin dorong motor gue? Gue ditungguin Mbak Ratna. Apa? Gue ditungguin Mbak Ratna. Gue denger, Jak. Gue cuman kaget lu gak mau bantuin gue. Udah naik dah, motor. Gitu. Naik motor lu, ntar gue dorong. Oh iya. Dah. Selamat pagi Mbak Ratna. Selamat pagi Bang Sapri, selamat pagi Bang Udin. Mbak Ratna, hendak kemanakah? Saya mau ke pasar. Mbak Ratna mau diantar? Emangnya siapa yang mau ngantar? Bang Udin ingin mengantarnya. Kok gua? Nggak usah. Saya juga lagi nungguin Bang Ojak kok. Nanti biar Bang Ojak aja yang ngantar. Penuh lagi, Jak. Ya tungguin aja dah. Ntar juga ada yang keluar. Ya udah, lo pulang sana. Bel gedes lu, Jak. Jak sama teman sendiri tega lu. Bel gedes lu, Jak. Ngapain lo pakai negor Baratna? Maaf bos, Sapri hanya ingin menyapa. Kagak perlu. Sapri, salah ya bos. Gara-gara lu nyapa, gua...